Dwi'n meddwl bod e'n codi cwestiwn am sut mae cyfryngau'n fframio'r dadl am iaith Gymraeg a iaithoedd leirfifol. Achos does ddim dadl yng Nghymru go iawn a ddylwn ni cael y Gymraeg neu beidio. Y dadl yw sut dylwn ni cryfhau. A dwi'n meddwl mae rhaid i'r cyfryngau, mae rhaid yn ywedig cyfryngau Brydeinig sylweddoli bod dim dan yw'r dadl. Y dadl ydy sut ydyn ni'n wneud y hyn sydd yn iawn i'r iaith Gymraeg, sut ydyn ni'n cryfhau. Dim y hen ddadl o 50 mlynedd yn ôl bod y dylai Gymraeg diflannu. Dim dan yw'r ddadl, mae rhan fwy o bobl yn gefnogol iawn i'r iaith. Felly mae rhaid nhw adlewyrchu'r dadl go iawn ar lawr. Wel, dwi'n meddwl bod o yn warthus, dweud y gwir, ac unwaith eto mae o'n gofyn cwestiynau mawr ynglyn â'r BBC hynna. Nhw ddylai fod yn ateb cwestiynau i ni ar hyn o bryd. Dim dyma'r tro cyntaf iddyn nhw ddangos agwedd geliniaethus tuag at yr iaith Gymraeg yn anffodus. Ac meddwn ni'n licio gwybod beth ydy i agenda nhw, beth yn union maen nhw'n drio wneud efo hyn. Maen nhw'n corddi'r dyfroedd go iawn mewn cyfnod lle mae yna bositifrwydd o ran yr iaith Gymraeg. Mae'r Llywodraeth yn Eisteddfod wedi cyhoeddi hawliau i gynyddu'r nifer o'r siaradwyr Cymraeg. Does dim angen y math yma o siarad ac yn sicr mae rhaid i ni fynd at wraidd yr hyn sy'n tu ôl. Dwi'n meddwl pe bai BBC yn gwneud y sylwadau yna bod angen i iaith farw. Bydden nhw wedi gwneud y sylwadau yna am unrhyw leiafrif ethnig arall ym Mhrydain, bydden nhw'n cael eu cyhuddo fod yn hiliol a debyg iawn bydden achos llys. A dwi'n meddwl bod yn hen bryd i'r gorffordd Brydeinig ddeall bod yna iaith ffyniannus yng Nghymru a mae hannog i fel un o ieithoedd cyntaf ynysodd hon. Mae busnes nhw yw i hannog i defnydd a'i hyrwyddo i, a nid sôn i'r lol fel hyn.